Kardom Karbi Anglong. Long Walk to Justice mate keche kebe konat mana parok aso amen ingthan thepik keng pen kedam kachesong. Pini an ke ni 76 anlo. Tuve nelitum kaboha ke lake Parkup lo. Non nelitum BCM an nanglelo. Lapen nelitum kaboha chiningve abang ke dak Kedong kali tangte, Donghap alongsi boha po pusi chesik. Lasi labangso kachesong kopisi akemang ma pu ke ha kecheng arni pen than peklardak lo. Pini le thot tame thanlo. Pini Karbi Anglong arat matha nangpo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke lake komane BJP apharman, Congress apharman, APHLC apharman pu aphan chot kali lake. Det isi apharman lo, ilitum kadokave apharman lo. Lasi pini Karbi Anglong arlo keche kebe konat mana aso aphai kechanpik. Bokajan homosti asonson bang 35,000 vote kejok atum do, halaso angbong pen Karbi pu chekrong atum ke 2,000 vet pu tangte kepulo lake. Kevir ke lake Karbi Anglong si kevir lo. Lasi la keche kebe aso parok aso amen ingthan nangji pu laso kemang la chunvek nang. La chunche pulo tangte lake vir rapetpo. Dak party do-an ta, song do-an ta vir rapetpo. Lasi laso kemang la eson ke ilitum party chipupe pin pen nangli ajat party le kroi sita lapen dhormo chipupe pin pen keduk keplang itum chephlakle pin pen kadokave angri isi angdon isi la parok aso amen ingthan nangji pu ke itum kadokave rongso rongbot adontin abangphutin ahavartin alongritin itum lake chedonsar chekroisar nangji. La chundet pen komat nephan kasiksak do-i ma avedei ke. Itum det along si kejokpo. Non dak Kopili asonson bang second Bihar pu chipulongpo. Athema dak ke bang Bihari akhei si dak ke chodetlo, dak ke theklong lorlo ke. Pu Bokajan Sukhanjan Khatkhati na chuta bang keche kebe konat mana aso si dak chodetlo. Lasi atovar si la-an vetlo. Keche kebe aso amen parok aso amen ke ingthanvek nangpo lake. Nangli BJP along le dondon, Congress along le dondon, laso la ethe ke chekroi un mati ilitum. Kopi apotsi chekroi un-edetpo lake. La chundet aphi keche kebe parok aso amen ingthandet aphi itum party chibung pring pupu kachedan abang ke hala abang ke alamthe ave-dei. Ingthandet aphi abang ke. Seta non abang lo jo. La ingthanthe sek si itum akesung lo. Lasi la ingthanpet si nang. Latum chekroi un ke. Lasi Karbi Anglong rat det kedo-an aphan chiningrilo. La ethe, la eson akemang along itum kadokave kedonsar pen pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, atum ta det longri akhei aphan kalana nangji ke latum ta arpu dolo. Latum si arpu kethelo. Latum aphan ketoi nangji ke latum kadokave rat detlo. Lasi chiningrilo kadokave ta itum la chekroisar nang.